A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ih ndorm mbuo oix gapv jienv muangx Ging-Sou. Yietc norm hoc-dauh yie heuc ndo wuov nyei mangc maiv buatc nyei win-wangv. Se maaih ndo wuov buo yiemc, maaih buo yiemc win-wangv dongh mbuo mangc mv buatc nyei. Yiem lungh ndiev maaih camv nyungc win-wangv. Maaih deix dongh wuov mbuo m'zing mangc duqv buatc, buoz-zaux hluo duqv zuqc, m'normh yaac muangx duqv haiz, liuz mbuo haih ndo wuov doix-dekc ninh fai haih mietc ninh. Maaih yiemc baav win-wangv dongh wuov mbuo mangc mv buatc, m'zing mangc mv buatc, m'normh muangx mv haiz, buoz-zaux hluo mv zuqc, liuz ei mbuo baamh mienh nyei qaqv mbuo maiv haih mietc ninh. Ih ndorm mbuo oix mangc daauh yiemc nyei ndo wuov win-wangv ndaangc. Da'yietv yiemc, da'yietv nyungc win-wangv se benx hieh baengc, dongh wuov mbuo m'zing mangc mv buatc. Ninh ndo wuov gan nziaaux, ninh gan ndo wuov ziex nyungc za'eix haih nzemx bieqc mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc win-wangv se mbuo hnamv dorngc fai sienx dorngc nyei jauv. Da'faam yiemc win-wangv se benx ndo wuov Saadaan fai mienv nyei hungh, dongh wuov mbuo mangc mv buatc ninh, ninh buatc mbuo nyei. Yie dorh mbuo mangc Ging-Sou yiem ndo wuov Maako Ging-Sou da'4 zaang 35 mingh taux 40. Mangc gaax, dongh benx cuotv daaih nyei jauv-louc wuov zanc, Yesu caux sai-gorx mbuo benx buangh nyei jauv-louc wuov, hnangv haaix nor dorh daaih beiv taux mbuo, fingv taux mbuo, njaaux taux mbuo ih jaax mienh, taux mbuo ih zanc buangh jienv nyei. 35 yiemc, dongh wuov hnoi lungh maanz-hmuangx, Yesu mbuox sai-gorx mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. 36, ninh mbuo ziouc leih nqoi zuangx mienh bieqc Yesu zueiz jienv wuov poux nzangv, dorh ninh mingh mi'aqv. Aengx maaih deix nzangv gan jienv mingh. 37, mingh gau, liemh zeih borngz gorng domh nziaaux buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv. Wuom aav lamh buangv nzangv aqv. Mv baac Yesu yiem nzangv-dueiv nzomz jienv nzomz-daauh m'njormh. Sai-gorx mbuo heuc ninh nyie daaih yaac gorngv, Sai-Diex, Sai-Diex, mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv loh! Meih maiv nzauh fai? 39 yiemc, Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc, Dingh aqv! Nziaaux ziouc sienh mi'aqv. Wuom-laangc yaac dingh, sekv nzieqc mi'aqv. 40, Yesu naaic sai-gorx, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie? Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo juangc jienv mangc Ziouv nyei waac. Yiem ih zanc norm qangx lungh ndiev nzauh faanh, lungh ndiev faanv lunc, baamh mienh tiux deic dongz. Maaih deix gamh nziex mv yiem biauv, gamh nziex mv yiem mungv, bienh jienv hmuangv doic, doh doh naanc naanc nyei faaux mbong, mingh yiem wuov jiex mbong, yiem wuov jiex gemh. Maaih deix mv maaih dorngx biaux, bienh hmuangv doic mingh yiem jauv-hlen, bueix jauv-hlen. Maaih deix zunc cuotv mungv, zunc cuotv laangz, zunc cuotv biauv, mv maaih dorngx yiem, mv maaih dorngx bueix, mv maaih dorngx lorz nyanc lorz hopv. Maaih deix benx baengc daaih ndortv maengc. Maaih deix nzauh ndorm muonz njormh jienv wuom-mueic yiem. Maaih deix gamh nziex jienv yiem. Yie mbuo buatc Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou duqv fingv yie mbuo yiem ziex norm dorngx. Yie mbuo baamh mienh njien-youh nyei ziangh hoc, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei win-wangv yiem mbaapv jienv gaengh ndaangc zuov jienv oix zoux hoic yie mbuo. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun mv deix Ging-Sou nyei waac fingv yie mbuo juangc jienv haiz, juangc jienv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, bun yie mbuo duqv zipv orn hnyouv, duqv zipv hnyouv qaqv, duqv zipv zien leiz yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, yaac duqv zipv waac-dau yiem Ziouv Tin-Hungh taux nyungc-nyungc yie mbuo baamh mienh lungh ndiev buangh nyei sic oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Zaangc Diex ganh longc yie benx meih nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac, douc Ziouv nyei doz ih ndorm. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie dorh mv diuh ndo wuov jauv-louc daaih bun mbuo mangc, daaih bun mbuo ndo wuov nyei bun mbuo samx. Mbuo baamh mienh haih buangh ziex nyungc wuom-laangc. Mbuo nyei ziangh maengc yiem lungh ndiev mbuo haih buangh ndorm muonz bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv, mbuo haih buangh ziex nyungc wuom-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv sai-gorx mbuo nor, caux jienv Yesu, ninh mbuo sekv-sekv nyei bieqc nzangv mingh, gan jienv nzangv mingh lorz nyanc lorz hopv, mangc jienv ninh mbuo nyei gong-bou zoux, liuc leiz jienv ninh mbuo nyei gong-bou mingh, liemh zeih buangh ndo wuov nyei wuom-laangc. Mbuo yiem naaiv norm baamh gen yaac fih hnangv nyei, ndaangc ndo wuov nyei 10 hlaax, ndaangc ndo wuov 12 hlaax mingh wuov douc wuon-baengc mv gaengh butv cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac sekv-sekv nyei hnangv nor yiem, mv maaih haaix dauh ging hnyouv taux haaix nyungc. Liemh zeih zuov duqv mbuo hiuv duqv baengc taux daaih buangv lungh ndiev nzengc, zoux bun mienh huaang-huaang zaang-zaang nyei nzauh, zoux bun mienh ndortv maengc, zoux bun mienh gamh nziex, zoux bun mienh za'gengh tiux deic dongz nyei. Hnangv sai-gorx mbuo wuov norm ziangh hoc caux Yesu ndo wuov buangh zuqc nyei sic nor, mbuo daaih beiv mangc gaax Yesu nyei qaqv hnangv haaix nor tengx duqv sai-gorx mbuo. Liuz aeqv, mbuo yaac hnangv haaix nor haih bangc Ging-Sou nyei qaqv daaih tengx duqv mbuo ih zanc norm ziangh hoc. Mbuo mangc 37 wuov yiemc, yie dorh mbuo caeqv ndo wuov muonc deix daaih mangc yietc yiemc yietc yiemc nyei dorh daaih beiv taux mbuo nyei ziangh maengc. 37 wuov yiemc gorngv, liemh zeih borngz gorng domh nziaaux buonc wuom jiex laangc, nqomz bieqc nzangv. Wuom aav lamh buangv nzangv aqv. Wuom nqomz bieqc nzangv. Mbuo nyei ziangh maengc yietc zungv mbuo yiem norm baamh gen daaih hnangv bieqc nzangv nor. Mbuo zueiz jienv nzangv, maaih deix nyei nzangv hlo, maaih deix nzangv faix, maaih deix nzangv mingh siepv, maaih deix nzangv mingh donc. Buangh zuqc wuom-laangc aqv. Wuom aav lamh buangv nzangv aqv. Ih zanc norm ziangh hoc coronavirus mv nyungc baengc buangv lungh ndiev mi'aqv. Hnangv naaic mbuo benx mbuo buatc nyei sic daaih gormx lungh ndiev mi'aqv. Aengx mv zeiz ndo wuov nyei bieqc taux buonc-buonc mienh nyei biauv hnangv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem jienv nzangv, mbuo nyei ziangh maengc yiem jienv nzangv nyei ziangh hoc, haaix zanc wuom-laangc taux mbuo, mbuo mv hiuv. Buangh zuqc wuom-laangc nyei ziangh hoc, mbuo gengh maiv maaih haaix dauh maaih qaqv maaih lingc haih dangv duqv wuom-laangc, donv duqv wuom-laangc dingh, maiv haih. Naaiv mbuo buatc sai-gorx mbuo ndo wuov buangh za'gengh ndo wuov wuom-laangc hoic ninh mbuo. Ih zanc mbuo zorqv wuom-laangc daaih beiv taux ih jaax hnoi nyei sic, yietc nyungc sic dongh mbuo buangh jienv se benx dongh naaiv nyungc hieh baengc. 38 yiemc, dangh ndo wuov dorh mbuo aengx mangc taux naaic. 38 yiemc gorngv taux Yesu yiem nzangc-dueiv nzomz jienv nzomz-daum m'njormh. Sai-gorx mingh heuc ninh nyie daaih yaac gorngv, Sai-Diex, Sai-Diex, mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv loh! Meih maiv nzauh fai? Wuov norm ziangh hoc Yesu benx 100 gouv baamh mienh, 100 gouv Tin-Hungh. Ninh nyei sin zaangc zeiz nyei maaih ziangh hoc kouv, ninh qiemx zuqc m'njormh nyei. Maaih ziangh hoc ninh ndo wuov nyei baamh mienh nyei sin ninh qiemx zuqc m'njormh nyei. Mv baac nqa'haav ninh daic paan nangh mingh, daic nyei qaqv, nangh nyei qaqv, m'njormh nyei qaqv, nyungc-nyungc baamh mienh ndo wuov qiemx zuqc nyei qaqv fai dongh gunv mbuo baamh mienh nyei qaqv wuov gunv maiv zuqc ninh, ninh hingh nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, wuov norm ziangh hoc zeiz nyei Yesu baamh mienh nyei sin ninh qiemx zuqc m'njormh. Mv baac ih zanc Yesu nangh daaih, Yesu ziangh jienv, ninh maiv qiemx zuqc m'njormh. Ninh nyei qaqv yaac yietc liuz yiem. Aeqv, hnangv ndo wuov mbuo buatc naaiv nor, maaih mienh laaic gorngv mv deix sic benx cuotv daaih, mv deix baengc benx cuotv daaih, Tin-Hungh m'njormh fai Yesu m'njormh. Yesu mv njormh, Tin-Hungh mv njormh, weic zuqc m'njormh nyei qaqv mv gunv ninh. Tin-Hungh mangc jienv lungh ndiev mienh, Yesu mangc jienv mbuo lungh ndiev mienh. Zanc mbuo buatc mv deix baengc naaiv, Tin-Hungh buatc, Yesu buatc, buatc jienv nyei. Yaac maaih waac-dau bun taux lungh ndiev mienh hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex mv deix ndo wuov wuon-baengc nyei. Hitv dangh mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou taux naaiv. 39 yiemc mbuo, hitv dangh yie dorh mbuo mangc muonc. 39 yiemc aengx gorngv taux Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc. Ninh gorngv, Dingh aqv. Nziaaux ziouc sienc mi'aqv. Wuom-laangc yaac dingh, sekv nzieqc mi'aqv. Mbuo haih mingh duqv taux norm dorngx, baamh mienh, lungh ndiev mienh, norm dauh dauh jien, dauh dauh fouv, dauh dauh hungh diex, oix zuqc hnangv sai-gorx mbuo zoux nor. Oix zuqc hnangv sai-gorx mbuo zoux nor, mingh lorz dongh maaih qaqv maaih lingc hatc domh njaaux sienc wuov dauh. Oix zuqc mingh lorz dongh maaih qaqv maaih lingc heuc ndau wuov wuon-baengc, corona baengc, dingh aqv, gaux aqv, mbuo butv mbuoqc naaiv, mienh daic mbuoqc naaiv, gaux aqv, dingh aqv, cingx daaih haih dingh. Se gorngv mv zeiz Yesu hatc coronavirus nyei baengc heuc dingh, maiv gunv mbuo lungh ndiev mienh ndongc haaix oix lorz ndie, oix ndau wuov nyei oix dangv, maiv haih dangv duqv. Mv baac yietc nyungc yie a'hneiv haic duqv haiz duqv buatc se ndau wuov mbuo maaih Meiv Guoqv nyei President Donald Trump caux Mike Pence ninh nyei borng-buoz mienh, ninh mbuo hiuv duqv mv deix jauv naaiv mv zeiz baamh mienh nyei qaqv haih dingh duqv. Ninh mbuo gueic jienv daux gaux. Ninh nyei guanh gueic jienv daux gaux, mbuox Tin-Hungh, bun za'eix ninh mbuo mbuox Tin-Hungh tengx donv, tengx dingh. Mv baac ziex norm deic-bung maiv lorz Tin-Hungh. Ziex norm guoqv maiv lorz Tin-Hungh. Tiux jiex naaiv lorz ndie, tiux jiex wuov lorz ndie, tiux jiex naaiv lorz nyungc za'eix, tiux jiex wuov lorz nyungc za'eix. Laengz zingh Tin-Hungh bun Meiv Guoqv nyei President caux ndau wuov Vice President zieqv duqv liuz gueic jienv lorz Tin-Hungh. 40 yiemc aengx bun mbuo mangc taux gorngv Yesu naaic sai-gorx, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie? Mv deix waac naaic aengx ziangv taux mbuo lungh ndiev mienh. Ih jaax hnoi zoux haaix nyungc meih mbuo ndongc naaic gamh nziex? Zoux haaix nyungc mv daaih lorz yie? Ih jaax hnoi mbuo buatc se dongh wuov lorz za'eix doqc hieh baengc, lorz za'eix dangv hieh baengc, donv hieh baengc nyei, kungx mingh lorz naaiv nyungc ndau wuov mienh hnangv. Baamh mienh maiv lorz Tin-Hungh, gauh camv mv lorz Tin-Hungh. Hnangv nor yie ndau wuov nyei dorh mbuo mangc taux 37 wuov yiemc wuov, liemh zeih borngz gorng domh njaaux buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv, wuom aav lamh buangv nzangv aqv. Yiem 12 hlaax saeng-10, 2019, dauh dauh mienh duqv zipv coronavirus nyei baengc yiem ndau wuov Janx-Kaeqv deic. 12 hlaax 31, 2019, naaiv dauh mienh butv cuotv nyei baengc aengx hiaangx taux 27 dauh mienh aengx butv cuotv yiem Wuhan wuov norm saengv, yiem ndau wuov Janx-Kaeqv, yiem Kaeqv Ziuh. Liuz aeqv, yiem zih hlaax 27, 2020, naaiv kang baengc jiez gorn butv hiaangx jangv jienv mingh ndau wuov hiaangx bieqc Meiv Guoqv deic-bung. Yiem naaic yiem zih hlaax 27, 2020 daaih taux ih zanc aeqv, hiaangx buangv lungh ndiev aqv. Naaiv kang hieh baengc benx cuotv daaih, zoux bun mbuo oix zuqc fingv, oix zuqc ging hnyouv. Hieh baengc ninh maiv gunv mbuo gox fai lunx, mv gunv mbuo haaix yiemc mienh, ninh daaih ndau wuov butv jienv mingh. Mbuo mangc taux deix hieh baengc zoux nyei gong. Ninh mbuo zaah daaih ih zanc mv nyungc ndau wuov nyei hieh baengc naaic ninh hnangv nor, ninh butv daaih hnangv nor, ninh butv daaih liuz ninh aengx ndau wuov hiaangx jangv jienv mingh, yietc ndunh yietc ndunh naaic ninh aengx hiaangx jangv jienv mingh. Ndau wuov nyei gauh camv aeqv, ninh bieqc zoux bun piom omx, ninh mingh butv yiem piom, butv daaih meih butv yie butv daaih liemh zeih hiaangx daaih aeqv, zoux bun tauv qiex nyei nziaaux jauv zietc daaih tauv qiex mv cuotv, tauv qiex mv buangv hnyouv. Butv daaih ndau wuov nyei mv nyungc hieh baengc njangx jienv mingh taux haaix, njaaux buonc mingh taux haaix, haaix dauh zipv duqv, wuov dauh benx daaih zipv jienv zipv jienv hnangv nor mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv jiez gorn yiem Kaeqv Ziuh 12 hlaax wuov jiez gorn ninh mbuo zaah cuotv daaih liuz aeqv, ih zanc faah hlaax naaiv aqv, buo hlaax nyieqc gu'nyuoz, lungh ndiev lunc nzengc, lungh ndiev waaic nzengc. Maaih mienh ndortv maengc, ndie-sai biauv lorz mv duqv dorngx gaux bun baengc mienh bueix. Mienh cuotv ndau jauv ndaangc maengx ndau wuov nyei nyeic hlaax nyei ziangh hoc, meih mv zuqc buang hmien, yie mv zuqc buang hmien. Yiem naaic daaih mbuo cuotv gaengh ka'ndau mingh buatc mienh, oix zuqc buang nzoih nzengc mba'zorng, buang nzoih nzengc nzuih. Gamh nziex zoux bun lungh ndiev mienh lunc nzengc gamh nziex, yiem haaix yaac gamh nziex. Maaih deix ndortv maengc, oix zuqc ndau wuov nyei liuc leiz ninh mbuo nyei sei. Maaih deix butv baengc camv gau, liemh zungv lorz mv duqv dorngx yiem, dorh mingh bueix domh biauv. Ninh mbuo nyei domh biauv yaac zungv mv gaux yiem, weic zuqc yiem jienv naaic gu'nyuoz mv haih mienh mingh goux liuz meih nyei baengc aengx jaa jiex yie, yie nyei baengc aengx jaa jiex meih. Dongh ndortv maengc wuov deix ndortv jienv mingh, nzauh wuov deix nzauh nyiemv. Maaih deix yangh jauv ndau wuov nyei yiem Janx-Kaeqv deic-bung, ndau wuov yangh jienv jauv mingh, ndau wuov yiem ndau wuov jauv-hlen la'guaih king daic. Mingh zoux gong yangh jienv jauv bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv mingh, aav dangh qiex zutc tauv qiex mv duqv, king jauv-hlen, da'naaic daic wuov jauv-hlen. Zinh ndaangc mbuo buatc taux ndau wuov butv dungz wuon nyei ziangh hoc, ninh mbuo wetv kuotv daaih ndo ndo nyei, zorqv mv deix dungz mingh, ninh mbuo dorh mingh biopv weic zuqc butv dungh wuon. Ih jaax hnoi yiem kaeqv ziuh maaih deix daic camv gau, ninh mbuo mv oix bun ninh mbuo nyei baengc mingh nyiex ganh dauh, wetv kuotv daaih hnangv biopv dungz nor, ndui-ndui nyei, bun mienh mingh wuov mingh, dongh butv baengc wuov deix mingh zoi jienv norm kuotv gu'nyuoz. Mbuo mangc fangx nangh nor, ninh mbuo corc zeiz nyiemv, corc zeiz njangx, corc zeiz ndo wuov nyei gorngv waac nyei. Liuz aeqv, kouv daaih tov janx-baengx buonv ninh mbuo daic aqv. Janx-baengx yiem jienv ga'hlen zorqv congx ziangv jienv buonv daic mingh liuz aeqv, biopv jienv mv bun ninh mbuo baengc jiex ganh dauh. Mangc gaax, ih jaax hnoi yietc nyungc wuon-baengc, yietc ndunh ndo wuov nyei coronavirus nyei baengc butv cuotv yiem yietc dauh mienh daaih liuz aeqv, butv hiaangx lungh ndiev. Naaiv coronavirus nyei jauv beiv taux haaix nyungc? Beiv taux zuiz. Yietc kang zuiz bieqc Lucifer nyei maengc yiem tin-dorngh, dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh zunc ninh njiec baamh gen. Tin-Hungh zeix Aa^ndam Haawaa yietc doix mienh, longx-longx deic-deic, njien-youh nyei yiem, maiv haaix nyungc nyauv ninh mbuo. Saadaan bieqc naang mingh nduov Aa^ndam Haawaa nyanc yietc norm biouv. Yietc ndunh zuiz bieqc Haawaa nyei maengc, butv bieqc Aa^ndam nyei maengc. Aa^ndam Haawaa i hmuangv nyei zuiz butv buangv lungh ndiev. Yietc ndunh coronavirus nyei baengc butv cuotv daaih ih zanc gormx lungh ndiev nzengc. Mbuo oix zuqc fingx, oix zuqc zieqv duqv gorngv haaix nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mv daan mienh maanh ndo wuov zuqc buang hmien hnangv, zoux gau dongh hnamv saeng-kuv wuov deix yaac liemh saeng-kuv nyei mba'zorng hmien oix zuqc buang nzoih. Zoux gau jiex jaax mi'aqv, jiex ndaangc mi'aqv. Maaih deix butv baengc daaih ninh mbuo hmuangv doic maiv haih longc caux yiem biauv weic zuqc aav dangh aengx nyiex ninh mbuo jiex ninh mbuo. Liuz aqv, la'guaih mingh bueix jauv-hlen zuov ziangh hoc daic hnangv, weic zuqc mv maaih ndie ei, mv maaih ndo wuov haaix nyungc tengx mbuo. Mv baac mbuo la'kuqv mv jangx taux zuiz. Zuiz yaac benx yietc nyungc baengc dongh wuov hoic mbuo, mv zeiz hoic mbuo ganh nyei sin, mv baac hoic mbuo nyei lingh wuonh caux jienv. Mienh camv maiv gunv taux, mienh camv maiv guen hnyouv taux, nzauh heix jiex coronavirus nyei baengc gauh camv jiex zuiz, dongh wuov daix mienh, sekv-sekv nyei daix mienh daic camv gau, mbuo mv ging hnyouv. Mv baac ih zanc lungh ndiev lunc weic coronavirus nyei baengc. Aengx saauv muonc diqv dien taux ndo wuov hieh baengc zoux cuotv daaih nyei jauv. Ih ndorm yie dimv daaih zoux bun maaih 310,000 laanh mienh duqv zipv naaiv nyungc hieh baengc. 13,068 laanh mienh ndortv maengc mi'aqv. Coronavirus zorqv nyei maengc. Liuz aeqv, zoux bun mienh ndortv gong dangx zinh dangx nyaanh. Za'naaic maaih ziex dauh benx guangc guonx. Za'naaic benx guangc guonx mienh, maiv biauv maiv dorngx yiem. Zoux bun gong-gorn caux guoqv zaangc nyei domh saeng-eix ndortv, ndortv njiec go gau, ndortv njiec camv gau. Yietc yie jiex hlaax jiex daaih maiv maaih haaix dauh ndo wuov haih cai, maiv maaih haaix dauh laaic taux hnangv nor. Yie maaih zinh maaih nyaanh yiem yie nyei saeng-eix nyei dorngx camv gau, ndo wuov nyei njien-youh, buangv hnyouv, wuonv hnyouv yiem ganh nyei zinh nyaanh. I ziex hlaax nyieqc nyei dorngx, liemh zeih hiuv duqv gorngv mbuo nyei zinh nyaanh wuov, mbuo yietc zei maaih camv, yietc zei ndortv camv aqv, mv norm qangx aac. Haaix dauh yietc zei maaih nyaanh camv yiem wuov ninh mbuo zoux saeng-eix nyei dorngx ndortv gauh camv. Mbuo, meih mbuo caux yie, mbuo nyei zinh nyaanh mbuo mv maaih camv, mbuo maaih zoqc nyei, mv baac mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, mbuo siev duqv jeiv zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo juix bun jiu-baang, fongc horc bun jiu-baang, ei Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo wuov, maiv ndortv buonv, jaa samx duqv leic hnangv. Zoux bun mienh huaang-zaang tiux deic dongz, gamh nziex, mv norm ziangh hoc gengh maaih mienh gamh nziex jienv yiem. Hmuangv doic ganh mv baac meih oix zuqc simv yie, zuqc simv meih, ei hungh jaa nyei leiz, mbuo buangh doic mbuo zuqc ndo wuov leih doic go, juqv zaux go. Mbuo ganh nyei a'nziaauc doic, mbuo ganh nyei jiu-baang doic, ih ndorm mbuo buangh doic maaih deix gorngv ndo wuov nyei, mbuo ndo wuov ei janx mbuox nyei leiz naaic, mbuo mv nanv buoz. Jiu-baang doic, mbuo ganh nyei hmuangv doic mv baac mbuo mv haih nietv faaux doic, mv nanv buoz. Maaih deix dorh ba'sei cuotv mingh nziangc, maaih deix nanv ba'juonh daaih hnangv nor nziangc doic, maaih deix dorh zaux mingh ndo wuov torqv jaax, ndo wuov nziangc jaax. Zoux bun mbuo liemh zeih meih simv yie, yie simv meih, benx zuonx, benx zuonx, benx njongc nqaeqv jienv mbuo mi'aqv. Naaiv zuiz dorh mbuo baamh mienh zoux nyei gong. Baengc dorh mbuo baamh mienh zoux nyei gong. Zoux bun mienh nzaeng jaax, mborqv jaax, nzorng doic caux mangc piex doic. Ih zanc ninh mbuo se gorngv mbuo bieqc YouTube mingh mangc mbuo buatc aqv. Mbuo Esie mienh, dongh nqorngv-jieqv nyei mienh, ndopv yangh hnangv yie nyei mienh, zuqc jiex fingx janx nzorng. Maaih deix ndo wuov mv daan nzorng hnangv, hemx, hemx duqv doqc gau. Buatc mbuo nqorngv-jieqv mienh naaiv, za'naaic laaic mbuo benx ndo wuov Janx-Kaeqv mienh, dorh baengc, nyiex baengc nyei mienh nzorng. Mbuo jiu-baang mienh maaih deix mingh maaiz nyanc hopv nyei dorngx, zuqc ganh fingx janx hemx. muoqv liuz, ndo wuov ga'naaiv nyanc liuz mv maaiz, ndo wuov nyei ginv mangc, eix leiz se mbienv mangc ginv mangc. Zuqc ganh dauh hemx gorngv, meih mbuo nyiex baengc nyei mienh, muoqv liuz mv longc, an jienv naaic, za'naaic mengh dangv mengh dorng nyei maeqv hemx, dorng jienv hemx. Bieqc ndo wuov nyei domh ciex ndaauv, ziex dauh Janx-Kaeqv zuqc Janx-Jieqv ganh fingx Janx mingh ziangv jienv hmien mueic hemx, nqemh ndo wuov dorh baengc bieqc deic-bung. Hemx liuz maeqv liuz mv gaux, aengx dorh ndie mingh ndo wuov fuqv wuov dauh lov nyei hmien. Dorh ndie mingh za'gengh mengh dangv mengh dorng nyei fuqv ninh nyei hmien. Maaih deix zuqc ndo wuov nyei Janx mborqv, maaih i hmuangv ndo wuov Janx-Kaeqv zuqc jangx-guanh Janx gaeng jienv mborqv. Meih mbuo naaic Janx-Kaeqv dorh baengc bieqc yie mbuo deic-bung, hemx liuz mv buangv hnyouv, gaeng jienv mborqv njangx wuov mingh. Ih zanc cuotv YouTube meih mbuo mangc, yiem horqc dorngh, fu'jueiv, mbuo Esie Mienh nyei fu'jueiv mingh horqc dorngh, zuqc ganh fingx Janx nyei ndo wuov fu'jueiv mangc piex, gorngv doqc, gorngv cunv ninh mbuo, nyiemv jienv nzuonx mbuox domh mienh diex maac. Mbuo juangc fingx juangc ndopv nyei mienh, ih zanc mbuo mingh ganh fingx nyei dorngx, meih mbuo longx-longx samx mangc, maaih mienh maaih Janx bungx m'zing, njang m'zing mangc mbuo, liemh mbuo, gamh nziex mbuo. Maaih deix mbuo bieqc, ninh mbuo yiem wuov maaiz ga'naaiv, mbuo mingh taux wuov mingh, ninh mbuo ciev buatc mbuo benx ndo wuov hnangv zuangv Janx-Kaeqv nyei, ninh mbuo nyei ga'naaiv naaic ninh mbuo zungv mv longc, za'naaic faeqv jienv wuov wingc jauv biaux mingh weic ndo wuov oix simv mbuo, biaux mbuo. Mv deix jauv zoux cuotv, mv deix baengc zoux cuotv daaih ndo wuov mbuo mangc gaax ih jaax lungh ndiev hnangv haaix nor lunc. Za'gengh lunc, yiem domh zuangx ndo wuov nyei laangh horngc naaiv, za'gengh zuqc ndo wuov mv zeiz ndo wuov hungh hec aqv. Mbuo mingh dorngc dorngx nor zungv haih zuqc ninh mbuo mborqv daic mbuo nyei. Qiex jiez, zoux bun mienh qiex jiez. Qiex jiez weic haaix diuc? Weic baengc nyei jauv zoux bun yie ndortv gong, zoux bun yie ndortv za'eix, zoux bun yie ndortv nyaanh, zoux bun ndo wuov yie nyei domh mienh diex maac daic fai, yie nyei muoz-doic daic fai, cien-ceqv haaix dauh fai, daic fai, za'naaic zoux bun lungh ndiev, cui lungh ndiev mienh qiex jiez, ga'qiex butv cuotv daaih. Naaiv zuiz, zuiz zoux nyei jauv. Baengc maaih nyei, mv baac baengc aengx zorpc jienv zuiz zoux bun mbuo hnangv naaic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc ndorm mbuo corc zeiz bungx laangc daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac ndo wuov gapv doic, maaih jorm maaih namx, meih tengx yie, yie tengx meih duqv nyei. Mbuo bungx hnyouv bungx laangc nyei. Mv baac mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih ziex dauh mbuo hungh hec nyei zieqv, ninh mbuo hinc nyei sienx fim yiem haaix. Da'nyeic mbuo mangc taux 37 wuov yiemc, Yesu yiem nzangc-dueiv nzomz jienv nzomz-daauh m'njormh. Sai-gorx mingh heuc ninh nyie daaih yaac gorngv, Sai-diex aah, sai-diex, mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv loh! Meih maiv nzauh fai? Buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo lungh ndiev mienh oix zuqc hnangv sai-gorx mbuo zoux nor, gaanv jienv mingh lorz Ziouv, gaanv jienv mingh lorz Tin-Hungh. Maiv zeiz bangc ganh nyei qaqv, bangc ndo wuov ndie nyei qaqv. M'deix naaic bangc duqv nyei oc. Ndie nyei qaqv naaic yie mv zeiz gorngv waaic. Bangc ndie nyei qaqv duqv nyei, bangc ziex nyungc duqv nyei, mv baac kungx bangc naaic hnangv, mv bangc Tin-Hungh nor piatv nyei aqv. Nyungc-nyungc waaic nyei jauv benx cuotv, se oix tov bun mienh muoz-doic duqv hiuv, waaic nyei jauv benx cuotv naaiv mv zeiz nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh hnamv mienh, korv-lienh mienh, njoux mienh, tengx mienh. Ninh maiv maaih orqv nyei hnyouv. Mv baac maaih nyungc baav baengc, Tin-Hungh haih nqoi nzuih bun baengc benx cuotv. Nyungc baav sic Tin-Hungh haih nqoi nzuih bun benx cuotv, mv baac mv zeiz yiem Tin-Hungh zoux, mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Mv gunv hnangv haaix nor daaih, nyungc-nyungc haih jomc haih setv yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz. Tin-Hungh hatc haaix nyungc, wuov nyungc oix zuqc muangx. Mienv bieqc mienh nyei sin zoux bun mienh ndo wuov nyei mv nzang mv nziepv nyei sin, la'houx jaiv nzengc, laengh gaengh gaengv nyei, zorqv la'bieiv gaatv, sin nziaamv siqv nzengc. Buatc Yesu hnangv, oix zuqc gueic njiec Yesu nza'hmien baaix Yesu. Hnangv naaic, mienv yaac oix zuqc gueic njiec baaix Yesu. Baengc yaac oix zuqc muangx Yesu hatc. Wuom-laangc yaac oix zuqc muangx Yesu hatc. Mv baac wuov norm ziangh hoc sai-gorx, Yesu caux sai-gorx mbuo yiem, liuz sai-gorx mbuo tiux mingh lorz Yesu. Ih jaax hnoi Yesu yaac caux mbuo yiem nyei, ninh paav naamh faaux tin-dorngh mi'aqv, caux mbuo yiem nyei, mv baac mbuo mv lorz ninh. Mbuo tiux mingh lorz wuov nyungc, mingh lorz wuov nyungc. Mbuo oix zuqc hnangv sai-gorx mbuo nor, daic maengc aqv loh, Sai-Diex aac, yie mbuo daic aqv. Tov njoux yie mbuo. Yesu mbuo hnangv zinh ndaangc mbuo buatc hnangv mbuo mienh mbuo gorngv, piu-yiuh jiex koiv, ei ndo wuov sou gorngv nor mbuo maaih ndo wuov mbuo mienh biaux yiem Janx-Kaeqv deic ndo wuov, cuotv ndo wuov ndaaih siqv, maaih ziepc poux nzangv, ndo wuov bun nqoi daaih maaih ziepc poux nzangv cuotv. Cuotv gau maaih ndau wuov nyei siec poux nzangv aeqv, mbienv daic mi'aqv. Ndau wuov wuom-laangc nqomz bieqc daic mi'aqv. Maaih buo poux nzangv aeqv, ndau wuov nyei duqv cuotv singx maengc se ninh mbuo heuc ninh mbuo mienv, ndau wuov nyei heuc ong-taaix, heuc ziex nyungc ziex nyungc nyei njoux ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo cuotv singx maengc nor, ninh mbuo oix ndau wuov nyei zaangc mienv nduoh doic. Naaic ndau wuov nyei qaqv mingh heuc mienv, buangh zuqc nyei ziangh hoc mienh tiux mingh heuc mienv, oix tiux mingh heuc mienv. Mv baac sai-gorx mbuo maiv heuc mienv, sai-gorx mbuo tiux mingh lorz Tin-Hungh, tiux mingh lorz Yesu. Yesu ziouc hatc wuom-laangc dingh. Ih jaax hnoi mienh buangh zuqc nyei, ninh mbuo tiux deic dongz nyei mingh lorz ziex nyungc zienh, ziouc lorz ziex nyungc qaqv aqv. Mv hnangv sai-gorx mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv, ninh maaih qaqv maaih lingc, ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc gorn-jauv-louc hnangv haaix nor benx cuotv. Maaih mienh cai daaih gorngv, yiem ndau wuov nyei ih zanc naaiv nyungc hieh baengc naaiv yiem ndau wuov naang caux ndau wuov mba'mbui zoux cuotv daaih. Naaic benx cai nyei jauv hnangv, maiv hiuv duqv hnangv nor zien. Mv gunv yiem naang yiem mba'mbui benx cuotv daaih nyei baengc, mienh camv ndouv haaix norm deic-bung haih mingh lungh ndiev mingh mietc nzengc naang, mingh mietc nzengc mba'mbui, maiv haaix dauh haih zoux duqv. Maiv haaix dauh zoux duqv bun cing gorngv baengc ninh daaih, ndau wuov maiv haih, baengh-gorn ninh daaih maiv haih nzengc. Liuz Ziouv Yesu ninh yaac mv njormh. Ih hnoi Ziouv Yesu yaac mv njormh. Mbuo mangc Ging-Sou mbuox mbuo, Singx Nzung Sou 121 zaang da'nyeic taux da'betv, yie oix mbuox mbuo taux gorngv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mv njormh. Singx Nzung Sou 121 da'nyeic taux da'betv hnangv nor mbuox mbuo, Tengx yie wuov dauh se Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Ninh zungv maiv bun meih nyei zaux caaiv piatv. Beu jienv wuov dauh, beu meih wuov dauh maiv njormh da'hngatv. Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh beu mbuo wuov dauh, ninh maiv njormh da'hngatv. Da'feix, beu I^saa^laa^en wuov dauh zungv maiv njormh da'hngatv, yaac maiv bueix njormh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, ninh maiv bueix njormh. Ninh yietc liuz maiv qiemx zuqc njormh, weic zuqc njormh nyei qaqv kungx gunv zuqc maaih sei maaih orv, ndau wuov nyei maaih nziaamv nyei sei hnangv. Tin-Hungh, ninh mv maaih nziaamv, ninh mv maaih orv gunv ninh, hnangv naaic njormh nyei qaqv mv gunv ninh yietc dangh. Jiex mingh mbuo aengx buatc, Ziouv beu jienv meih, Ziouv yiem meih nyei mbiaauc bung tengx meih torngv laangh. Da'luoqc, lungh hnoi zanc mba'hnoi maiv hoic meih, lungh muonz zanc hlaax yaac maiv hoic meih. Da'cietv, Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Ninh oix beu jienv meih nyei maengc. Meih bieqc bieqc cuotv cuotv, Ziouv oix beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo ziex cin hnyangx naaiv aqv, maaih ziex dauh la'kuqv mv dorh daaih longc. Zien-zien se gorngv mbuo oix haih zuqc baengc, oix haih daic nor, ziangh haaix zuqc mbuo ndongc haaix siepv mbuo yaac mv hiuv. Tin-Hungh beu mbuo torngv mbuo ziex nzunc mbuo yaac mv hiuv. Maiv maaih haaix dauh coronavirus gorngv mbuo haih dangv duqv nzengc, mv haih zipv, mv baac Tin-Hungh haih. Tin-Hungh haih tengx mbuo dangv jienv. Mbuo za'gengh ndau wuov simv cuotv zuqc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix beu jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh taux ziangh hoc bun mbuo nzuonx seix naaic, yie sienx gorngv Tin-Hungh aac dorh yie mingh, yie mingh aqv. Da'cietv yiemc, Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun meih zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Ninh oix beu jienv meih nyei maengc. Ni, beu buonv-sin hnangv, yaac mv daan buonv-sin, aengx liemh jienv mbuo nyei maengc beu. Da'betv yiemc, meih bieqc bieqc cuotv cuotv, Ziouv oix beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz. 39 yiemc, 39 yiemc, Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc. Nziaaux ziouc sienc njiec, wuom-laangc yaac dingh. Weic zuqc Yesu gorngv, Dingh aqv. Yesu gorngv yietc joux waac, Dingh aqv. Wuom-laangc ziang naaic liemh zeih seiv zengc gueic njiec baaix Yesu, muangx Yesu nyei waac. Ih zanc lungh ndiev buangh nyei naaiv baan hieh baengc, kungx Yesu ganh haih hatc mbuox hieh baengc, Gaux aqv, dingh aqv. Hieh baengc ziouc haih dingh. Daux gaux, jiu-baang nyei gong mbuo zuqc daux gaux bun Tin-Hungh nyei waac fingx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv, bun Tin-Hungh nyei waac fingx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic, bun Tin-Hungh nyei waac ndanc dongz lungh ndiev mienh nyei hnyouv, ndanc dongz ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.